tahaksid otsida, kui tahaksid leida. Vaikselt omal ette pingis istuda, kui leiaksid püsivat, kui südant puudutavat, siis hakkaks kasvama midagi uute sees. Leidub tähendus sõnade taga. Kõrves linnas ja järve ääres täna ka siin õpetab meid. Avad ukse uude ilma ja siis selgub see tähendus sõnade taga. Ja nüüd saame avada oma piibliraamatud või Uued Testamendid. Saame avada need Luuka evangeeliumist 16. peatükist, kust leiame täna õhtuse kirjakoha. Ja see on üks väga-väga huvitav tähendamissõna, mis me siit leiame. Luuka evangeeliumi 16. peatükk, salmid 1-9. Hea on, kui te kuulate, kui ma need ette loen, veel parem on, kui te loete neid ise ka pingis kaasa oma enda piiblist. Aga Jeesus ütles ka jüngritele, oli üks rikas inimene, kellel oli mõisavalitseja, kelle peale oli talle kaevatud, nagu pillaks see tema vara. Ja mees kutsus mõisavalitseja ja ütles talle, mis see on, mis ma sinu kohta kuulen? Anna aru oma valitsemisest, sest sa ei või enam valitseda. Aga mõisavalitseja mõtles endamisi, mis ma pean tegema, kui isand võtab valitsemise minu käest ära. Maad kaevatama ei jaksa, kerjata häbenen. Küll ma tean, mida ma teen, et inimesed võtaksid mind vastu oma kodadesse, kui mind tagandatakse valitsemast. Ja ta laskis enda juurde kutsuda üksteise järel oma isanda võlglased. Esimesele ta ütles, kui palju sa võlgned mu isandale? See ütles 100 vaati õli. Temaga ütles talle, võta oma võlatäht, istu ja kirjuta kähku 50. Seejärel ta küsis teiselt, aga kui palju sina võlgned? See ütles 100 tündrit nisu. Sellele ütles valitseja, võta oma võlatäht ja kirjuta 80. Ja isand kiitis ülekohtust mõisavalitsejat, et ta oli käitunud arukalt, sest selle ajastu lapsed on omasuguste suhtes arukamad kui valguse lapsed. Minagi ütlen teile, tehke endile sõpru ülekohtuse mammonaga, et kui see saab otsa, teid võetaks igavestesse telkidesse. Aamen. Mahtaisikohan kukaan tietää, mitä tuo Raamatun kohta tarkoittaa? Kas keegi teist teab, mida see piiblikirja koht tähendab? Nyt sydämestäni toivotaan joku ilmoittautus, niin saisi nyt sitten luvan tulla selittää minullekin sen. Ma südamest loodan, et keegi tõstaks teist käe ja siis ta saaks tulla ja seletada seda ka mulle. Minä myönnän sen, että minulla ei ole täyttä valoa tästä asiasta. Ma tunnistan ka seda, et mul ei ole täielikku selgust sellest asjast. Mutta puolivalot löytyy. Aga poolenisti selge on see küll. Ja mä haluan tuoda sen, miten tämä on nähtävissä ja ymmärrettävissä. Sen haluan tuoda esille. Aga tahan tuua esille selle, kuidas see lugu on arusaadav, kuidas me võiks seda mõista. Mutta sitten ne Jeesuksen kommentit siellä lopussa, niin siinä minulla ei ole sitä valoa. Aga selle teksti lõpus need Jeesuse kommentaarid, nende osas peab tunnistama, et mul ei ole täit selgust. Raamatussa on paljon vaikeita kohtia. Piiblis on palju raskeid kohti. Luther opetti, että niiden yli pitää mennä, nostetaan vaan hattua ja mennään yli. Luther õpetas nii, et nendest kohtadest tuleb lihtsalt tõsta mütsi ja minna edasi. Mutta tämän Raamatun kohdalla sitä hattua on nostettu niin paljon, että sekä hattu että pää alkaa jo kulumaan. Aga selle kirjakoha juures on seda mütsi juba nii palju tõstetud, et nii müts kui pea hakkavad kohe kuluma juba. Joten katsotaan, mitä siitä voidaan löytää. Nii et vaatame, mida me siit võime leida. 300-luvulla oli tämmöinen
Flavius Claudius Julianus. Aastatel 300 oli selline Flavius Claudius Julianus. Se oli Rooman keisari. Ta oli Rooma keiser. Ja ennen häntä tätä Flaviusta Rooman oli niin kuin tavallaan kristinusko oli sallittu tasavertaisena kaikkien muiden kanssa. Enne tema valitsusaega siis Roomas oli ristiusk ka lubatud koos kõikide muude usunditega. Ja ennen tätä Flaviusta oli kristittyjä keisareita. Ja enne Flaviust oli ka kristlastest keisreid. Mutta tämä Flavius ei ollut kristitty. Aga see Flavius, tema ise ei olnud kristlane. Ja hän vastusti itse asiassa kristittyjä. Ja ta tegelikult oli ka kristlaste vastu. Ja yksi argumentti, mikä hänellä oli kristittyjä vastaan, oli nimenomaan tämä Raamatun kohta. Ja üks argumentidest, mida tal siis kristlaste vastu nii-öelda oli just nimelt see piiblikirja koht. Hän sanoi, että jalojen roomalaisten ei tule olla tällaisia, uskoa tällaisen uskoon. Ta ütles, et julgetel roomlastel ei peaks uskuma sellist usku, jossa opetetaan valehtelemaan ja varastamaan. kus õpetatakse valetama ja varastama. Ja kun me katselemme tätä asiaa, niin sitähän tässä nyt opetetaan. Ja kui meie seda asja nüüd siin vaatame, siis täpselt seda ju see kirjakoht õpetab. Tämä on niitä Jeesuksen opetuksia, jotka eivät aukea mistään muusta käsin kuin sieltä seemilläisistä, sieltä juutalaisuudesta käsin. See on üks nendest Jeesuse õpetustest, mis ei avane mitte mingit muud moodi, kui vaadatuna sealt semimaailmast, sealt juutide maailmast. Ensinnäkin alkukristittyt säilyttivät tämän kohdan. Esiteks, algkristlased säilitasid selle kirjakoha. Jos tämä olisi ollut niille ongelma, niin ne olisi jättänyt pois niistä kirjoituksista, mistä koottiin Raamattu myöhemmin. Juhul, kui see nende jaoks oleks olnud probleem, siis nad oleks selle kirjakoha ilmselt lihtsalt välja jätnud, kui piiblit kokku pandi. He eivät jättäneet tätä kohtaa pois, koska he tiesivät, mitä sillä sanotaan. Aga nad ei jätnud seda kirjakohta piiblist välja, sest nad teadsid, mida see tähendab, mida seal öeldakse. Siksi toisekseen tämä Jeesuksen vertaus liittyy edellä kerrottuihin vertauksiin. Ja teiseks, see Jeesuse tähendamissõna liitub või on seotud eelpool räägitud tähendamissõnadega. Edellä Jeesus oli puhunut just tuhlaajapojasta muun muassa. Ja sellele eelnevalt Jeesus oli just rääkinud tähendamissõna kadunud pojast. Ja nyt jos näitä aletaan vertailemaan keskenään, niin tästä löytyy hyvin paljon samankaltaisuuksia. Ja kui neid hakata omavahel võrdlema, siis leiab väga palju sarnasusi. Molemmissa esiintyy jalo isäntä. Tuhlaajapojassa on käsittämättömän armollinen isäntä. Samoin tässä vertauksessa on käsittämättömän armollinen isäntä. Ja mõlemas loos on siis esindatud või kohal on tohutult armuline isand. Mä kohta selitän, miten se käy ilmi tässä. Ma kohe seletan, kuidas see siin loos välja tuleb. Molemmissa on toisessa poika ja toisessa tämä taloudenhoitaja, jotka joutuvat tekemään ratkaisun suhteessa isäntäänsä. Tavallaan tekemään parannuksen tai selviytymään, mitä tehdään isän kanssa tai isännän kanssa. Ja mõlemas loos on siis tegelased, nii kadunud poeg, kui siis siin loos see mõisavalitseja, kes siis teevad oma elus mingi muutuse, mingi otsuse ja meeleparanduse oma isanda suhtes siis. Ja muitakin tällaisia yhtäläisyyksiä löytyy moni muihinkin vertauksiin. Ja muidki sarnasusi leidub siis võrreldes teiste Jeesuse tähendamissõnadega. Mä palaan siihen, mitä mä sanoin äsken. Ma tulen siia tagasi varsti, mida ma just ütlesin. Tämä Jeesuksen vertaus on ymmärrettävissä vain niillä silmälaseilla ja korvilla, mitkä häntä siellä kuulivat ja hänet näkivät. Nimelt, see Jeesuse tähendamissõna on arusaadav ainult nende silmade ja kõrvadega, mida omavad need, kes Jeesuse ajal seal elasid ja elavad ka tänapäeval. Me ollaan tehty tässä sellainen juttu, että tämä on kuin kukka, joka kasvaa maasta.
Me oleme teinud sellest siukse asja, et see on nagu lill, mis kasvab maast. Siinä on oma ympäristö ja oma niin kuin se paikka, missä se kasvaa. Tal on oma piirkond, selline ümbrus, kus ta kasvab. Mutta sitten tullaan ja leikataan se kukka irti juuristaan. Aga me teeme nii, et me lõikame selle lille sealt juurtest lahti, Laitetaan vaasiin paneme vaasi ja viedään ihan muualle se. ja viime selle täitsa kuskile mujale. Ja yritetään sieltä ymmärtää sen kukan olemus. Ja üritame sealt poolt siis seal olles nii-öelda aru saada, et mis lill see on või. Ei se aukea sillä tavalla. Aga see ei avane meile selliselt. Tämä vertauskukka pitää viedä takaisin siihen omaan maahansa. Selle tähendamissõna lille me peame viima tagasi tema enda maale Ja katsoa sitä siinä ympäristössä, niin näkee mitä siinä tapahtuu. ja vaadata seda tema enda sellises ümbruskonnas või selles keskkonnas. Ensimmäinen asia. Esimene asi. Tämän taloudenhoitajan ystävät ilmeisesti informoivat tätä isäntää, että tämä kaveri pettää sinua. Selle mõisavalitseja siis sõbrad ilmselt käivad kaebamas sellele isandale, et siis mõisavalitseja röövitada. Ja nyt ensimmäinen asia, mihin Jeesuksen aikalainen ihminen kiinnittää heti huomiota tässä, Ja esimene asi, mida Jeesuse aegne inimene kohe märkaks, on se, miten tämä isäntä toimii. on see, et kuidas nüüd see isand reageerib. Hän kutsui tämän palvelijan luokseen ja sanoi, Ta kutsub selle mõisavalitseja enda juurde ja ütleb talle, mitä minä sinusta kuulen? mis see on, mis ma sinu kohta kuulen? Tee tili toimistasi, Anna aru oma valitsemisest, minun talouttani sinä et enää hoida. sest sa ei või enam valitseda. Ei isäntä näin normaalisti käyttäydy. Tavaliselt isand ei käituks nii, Vaan normaali isäntä olisi vangituttanut hänet, vaid normaalses situatsioonis oleks see mõisavalitseja pandud vangi, laittanut vankilaan sen, oleks pannud vangi, myynyt hänen vaimonsa ja lapsensa orjiksi müünud tema naise ja lapsed orjadeks ja niillä ikään kuin hyvittänyt sitä menetystään. ja sel viisil justkui hüvitanud selle tekitatud kahju. Siis tämähän esityy Raamatussa. Matteuksen evankeliumin luku 18, jakeesta 21 muutama jää eteenpäin. Luepa sieltä. Matteuse evangeeliumist peatükk 18, võtame lahti. Se jää 21 muistaakseni. Salmid 21. Lue se sinne aivan loppuun. Tässä on semmoinen kokonaisuus, jonka nyt Joel lukee ihan loppuun saakka. Siis tähän 35 asti. Eikö? Joo. Matteuse evangeeliumi 18. peatükk, salmid 21 kuni 35. Siis ütles Peetrus tema juurde astudes, Issand, kui mitu korda minu vend võib minu vastu patustada ja mul tuleb talle andeks anda? Kas aitab 7 korrast? Jeesus ütles talle, ma ei ütle sulle 7 korda, vaid kas või 77 korda. Seepärast on taevariik kuninga sarnane, kes tahtis oma sulastega arvet teha. Kui ta siis hakkas arvet tegema, toodi ta ette üks, kes võlgnes talle 10 000 talenti. Et tal aga maksta ei olnud, käskis isand müüa tema ja ta naise ja lapsed ja kõik, mis tal oli, ning maksta. Siis see sulane kummardas teda maha heites ja ütles, ole minuga pikameelne ja ma maksan sulle kõik. Ja isandal hakkas sulasest hale, ta laskis tal minna ning kustutas laenu. Aga kui see sulane oli välja läinud, leidis ta ühe kaassulase, kes võlgnes talle 100 teenarit. Ja temast kinni haarates kägistas ta teda ja ütles, maksa, mis sa võlgned. Siis see kaassulane palus teda maha heites, ole minuga pikameelne ja ma maksan sulle.
Aga tema ei tahtnud, vaid läks ning laskis ta heita vangi, kuni ta oma võla ära maksab. Kui nüüd teised sulased nägid, mis sündis, olid nad väga nördinud ja tulid ning kaebasid oma isandale kõik, mis oli juhtunud. Siis kutsus isand tema enese juurde ja ütles talle: sa tige sulane, ma kustutasin kogu sinu võla, sest sa palusid mind. Eks siis sinagi oleksid pidanud halastama oma kaassulase peale, nõnda nagu mina sinu peale halastasin. Ja ta isand vihastas ning andis ta piinajate kätte, kuni ta maksab ära kõik, mis ta temale võlgnes. Nõnda teeb ka minu taevane isa teile, kui teie ykskord kogu oma südamest ei anna andeks oma vennale. Tämä on raju kohta. See on päris karm koht. Mutta me näemme tässä kuvataan, miten tavallaan oikeus oli käyttäytynyt, miten saattoi niin kuin velalliselle tehdä. Aga siin me näeme, mida nii-öelda ametlikult tohtis siis võlgnikuga ette võtta, kuidas temaga võis käituda. Ja tämä isäntä, mistä nyt Jeesus puhuu, niin hän ei tee tällä tavalla. Aga see isand, kellest Jeesus siin räägib, ta ei käitu nii. Ja huomaatteko toisen asian, mitä hän ei tee? Ja kas te märkate ühte teist asja, mida ta ka ei tee? Hän ei ota siltä palvelijalta heti tilikirjoja pois. Mikä Siis mä puhun nyt ollaan siellä Luukkaan evankeliumin luvussa 16. Ta ei võta sealt siis raamatupidamist selle sulase käest ära. Kohe. See käis siis mitte selle Luuka evangeeliumi kohta, vaid jah, just Luuka evangeeliumi kohta. Joo. Tilikirja Siis raamatupidamine oli vallan merkki. oli võimu märk. Nyt sille palvelijalle, taloudenhoitajalle jäi vallan merkit, tilikirja. Sellele mõisavalitsejale jäi siis see nii-öelda raamatupidamine kätte. Ja nyt kukaan ei tiennyt, siis muu väki ei tiennyt, mitä siellä oli tapahtunut. Ja ülejäänud rahvas tegelikult ei teadnud, mis oli selle mõisavalitseja ja isanda vahel juhtunud. Ja niin kauan kun tämä palvelija liikkuu niillä tilikirjoilla, niin muut näkee, että hän edustaa isäntää. Hänellä on isännän valta. Ja nii kaua, kui tema kätte jäid veel kogu see raamatupidamine, siis kõik teised sulased nägid, et tal on veel see isanda poolt antud nii-öelda õigus. Sen isännän olisi pitänyt ottaa se kirja pois siltä. Aga see isand oleks pidanud tegelikult võtma talt need kirjad ära. Selle raamatupidamise ära tema käest. Mutta jostain syystä se jätti sen sille. Aga mingil põhjusel ta ikkagi jättis selle tema meelevalda. Ja nyt tämä mies miettii. Ja nüüd see mõisavalitseja siin mõtleb oma ette, Mitä minä teen? et mis ma teen. Kerjäämään minusta ei ole. Kerjama ma ei hakka. Ja ojankaivuukin on liian raskasta. Ja kaevata nagu ka ei jaksa, liiga raske tundub. Tällä miehellä on yksi juttu. Ja siis tal oli üks mõte. Äly. Tal oli nimelt siis arukust. Ja tähän älyyn me palaamme. Jeesus palaa siinä lopussa tähän älyyn. Ja selle arukuse või siis siukse mõistuse juurde Jeesus tuleb ka siin teksti lõpus tagasi. No, toinen asia, mihin siinä paikalliset ihmiset heti kiinnittää huomiota tässä tarinassa. Teine asi, mida kohe need kohalikud inimesed siis märkasid ja tähele panid selles loos. Tämä taloudenhoitaja on hiljaa. Nad märkasid seda, et see mõisavalitseja on vait. Ne tiesi, että jos tämmöinen tilanne heillä tapahtuisi, niin se taloudenhoitaja ei olisi hiljaa. Nad teadsid seda, et kui selline asi reaalselt juhtuks päris elus, siis see mõisavalitseja ei oleks vait. Se olisi alkanut esimerkiksi puhumaan isäntä, rakas isäntä, minä olen palvellut sinua niin kauan ja minun isäni on palvellut sinua niin kauan ja minun iso isäni on palvellut sinua niin kauan. Ta oleks hakanud kindlasti näiteks rääkima seda, et armas isand, et minu isa on teeninud sind juba nii kaua ja tema isa on teeninud sind juba nii kaua. Hän olisi vedonnut siihen, että me olemme palvelleet sinua niin hyvin. Anna minä hyvitän tämän. Ja ta oleks selle peale rõhunud, et me oleme sind nii hästi teeninud, et luba ma hüvitan selle sulle. Tai sitten se olisi sanonut, ei tämä ole minun syytä.
Ei tämä ole minun syy. Või Näin mekin sanotaan. ta oleks öelnud seda, et see ei ole minu süü. Se on periytynyt meillekin tämä puhe. Ja see on meile ka tihtipeale külge hakanud, see komme. Tämä kolmas asia, mitä ne odottivat, että tämä palvelija sitä tuo tänne ne, jotka väittävät tätä, minä osoitan heidät vääräksi. Ja kolmas asi, mida need kohalikud siis oleks oodanud, et see mõisavalitseja ütleb, on see, et tooge siia need, kes minu peale kaebasid, et ma tõestan, et nad eksivad. Mutta hän ei tehnyt. Aga sedagi ta ei teinud. Hän oli hiljaa. Ta oli täitsa vait. Nyt ennen kuin me lauletaan, niin 2 asiaa, mitä ne ihmiset huomasivat tässä tarinassa oli. Siis enne kui me laulame järgmise laulu, 2 asja, mida need inimesed paneksid selles loos tähele. Mis need on? Nämä on myös avaimia meille ymmärtää tätä. Ja need on ka võtmed, mis aitavad meil avada seda lugu. Ensimmäinen oli, että se isäntä käyttäytyi hyvin niin kuin lepsusti tai armollisesti. Esimene asi on see, et mida nad märkavad, et see isand käitub kuidagi siis rahulikult või nagu armulikult. Samoin kuin tuhlaajapojan isä käyttäytyi, ei niin kuin isän odotettiin käyttäytyään, vaan hyvin armollisesti. Samamoodi nagu kadunud poja loos, isa käitub väga armulikult, mitte nii nagu oleks võinud oodata, et ta reageerib. Ja toinen, että tämä palvelija ei puolustautunut, vaan hän valitsi olla hiljaa. Se oli hyvin epätyypillistä. Ja teine asi, mis oli väga ebatüüpiline, oli see, et see mõisavalitseja ei hakanud ennast kaitsma, vaid ta oli täiesti tasa.